Ih, akka, tessuli temlilit n wass wis tlata tilɣuɣa gar terbaɛt n la JSK akk d tin n l'Olympique n Uqbu deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed di Tizi Uzzu s umɛadal gar snat trebbuyaɛ. Ad wen-id-nefk kan akk les considérations techniques, d acu i nwala diɣenni, bla ma nban-d. Tamezwarut, wid i d-yekkan akkit di temlilit akini, surtout la JSK, donc d Ḥadid, Neccaṭ, Benca, Belɛid, Ḥamidi, Buǧemɛa, Baṭa, Budbud, Merɣem, Mesɛudi akked Meḥyus. D yiwet n temlilit, donc, n wass n ssebt, 6 cutamber 2025, yebdan ɣef 7 n tmeddit. Bien sûr, asleɣmay coach Jim Bauer yewwi-d bac ad uraren Ben Rabaḥ, Bolt, Mwali, Izem, Sar, Sliman, Tictic, Malki, Leḥmari akked Axrib, d wikini i d-yewwi bac ad d-ikkin di temlilit. Taggara kecmen-d kan Mwali deg umkan n Bada di dqiqa tis 80, Axrib deg umkan n Mesɛudi, donc dqiqa 71, di dqiqa 71 diɣenni yekcem-d Tictic deg umkan n Budbuz, i 61 yekcem-d Sar deg umkan n Buǧemɛa, deg umkan, di dqiqa tis 61 yekcem-d Leḥmari deg umkan n Merɣem. Donc, akkagi i d-tella temlilit, wid i d-yekkan akkit. Donc, bien sûr, tarbaɛt n Uqbu timposi le match nul i terbaɛt n la JSK, c'est un échec, mačči kan i yimyuraren, c'est un échec diɣenni i usleɣmay Joseph Zimbauer. C'est malheureux, axaṭer akka malheureusement i tbeddu mkul aseggas terbaɛt n la JSK timliliyin-ines, surtout dakken i Tizi Uzzu, timlilit i iɛeddan, tikkelt iɛeddan deg wass wis sin tilɣuɣa, turar mliḥ terbaɛt n la JSK, tewwi-d match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ zdat l'US Ben Ɛeknun, mais ass-akini, ala, ulac, ulac, xas yerna ddqayeq, waḥed 6 ddqayeq yerna umfarag, donc, azrin, iɛawen-it-id Klixa akked Jennadi, quatrième arbitre Ukil, la VAR yella Ɛellu akked Ḥaǧ Yeḥya d amɛawen-ines. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef temlilit-akini, pas grand-chose, c'est un match nul, donc, nwala kan imyuraren diɣenni, llan wid yerraṭin, mebla ma nuder-d diɣenni les ratages, c'est un ratage akkit à domicile, c'est un mauvais début pour les Kabyles, bien sûr. Neḍmeɛ kan ar zdat ad turar xir n waya terbaɛt n la JSK. Ḥadid i tikkelt nniḍen isellek tarbaɛt n la JSK s les arrêts-ines, aṭas n les occasions i d-yeṭṭef. Ad d-nini kan diɣenni tarbaɛt n la JSK, tarbaɛt n Uqbu i d-yusan ar dakini ar Tizi Uzzu, ddan yid-s tlata yemyuraren lɛali i iɛeddan di la JSK, aneggaru deg-sen d Ɛemric, melmi kan i iruḥ, Ben Crifa aṭas ur iruḥ, Ɛeddadi diɣenni, c'est un très bon joueur, malheureusement, yettaxer di la JSK, ur s-iserrḥen, ur meyyzen ara mliḥ. Donc, voilà, ad nefk kan les résultats n la journée-akini, akka tettwalim dakini, donc, iḍelli d Lbeyyeḍ akked Sṭif xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ, Muludya Wehran mɛadalent, yeɛni, ulac ar ulac, CSC terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, zdat n Rwisat. JS Saoura terbeḥ deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac. Ass-akini, la JSK donc texdem ulac ar ulac, mazal nettat deg Uqbu. Paradou texṣer deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'USMA. Ma d l'USM Xancla temɛazal akked CRB, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Donc, voilà d acu i nezmer ad d-nini. Le classement, Aqbu atan deg umkan amezwaru, akka tettwalim dakini, sebɛa tneqqiḍin, terbeḥ snat temliliyin timezwura, terna tewwi taneqqiḍt ass-agi di Tizi Uzzu. Tebɛet CSC, setta tneqqiḍin, umbeɛd Rwisat, setta tneqqiḍin, l'USM Xancla, xemsa tneqqiḍin, CRB, rebɛa tneqqiḍin, l'USM Mustɣanem deg umkan wis setta s rebɛa tneqqiḍin, l'USMA rebɛa tneqqiḍin deg umkan wis sebɛa, la JS Saoura attan deg umkan wis tmanya, akka tettwalim, s rebɛa tneqqiḍin. Umbeɛd, tettabaɛ-d Lmuludya n Wehran deg umkan wis tesɛa s rebɛa tneqqiḍin, Sṭif diɣenni attan deg umkan wis 10 s tlata tneqqiḍin, la JSK, akka d-tettwalim, donc, snat tneqqiḍin deg umkan wis 11, yiwet tneqqiḍt tewwi-tt-id zdat n Ben Ɛeknun, tayeḍ daki deg unnar-is, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Mbeɛd, tettabaɛ-d Lmuludya n Lezzayer deg umkan wis 12 s yiwet tneqqiḍt, l'US Ben Ɛeknun deg umkan wis 13 yiwet tneqqiḍt, Cclef deg umkan wis 14 yiwet tneqqiḍt, Paradou deg umkan wis 15 yiwet tneqqiḍt, Lbeyyeḍ d taneggarut deg umkan wis 16 s yiwet tneqqiḍt. Ad nini kan llant, donc, trebbuyaɛ ur yuraren ara timlilit tamezwarut, tilɣuɣa, akken teẓram, timlilit tamezwarut, donc, la JSK nettat d l'USMA, daki deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, mi ur uraren ara. Lmuludya n Lezzayer akked CRB ttwaxelfent i wass nniḍen. Voilà d acu ara d-nini, la prochaine journée, normalement, la prochaine journée, ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ dakini, le match, la prochaine journée, anda-kem, anda-kem? Ur tt-id-ufiɣ ara, ur d-ufiɣ ara timliliyin n wass wis rebɛa, tilɣuɣa. Donc, surfet-iyi dqiqa, imahat ad tt-id-ssaliɣ. Prochaine journée, donc, anda-tt, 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 anda-tt? Prochaine journée, la quatrième journée, ulac-itt, ur tt-id-ufiɣ ara. Je suis désolé, s anda i truḥ? Heggaɣ-d kullec, meɛna truḥ-iyi, tɣab-iyi. Voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad nuɣal, bien sûr, à la quatrième journée, la quatrième journée, ulac-itt, ulac-itt, eh ben, ulac-itt, ulac-itt. Surfet-aɣ. Voilà. D ayen kan ara d-nini, donc, la JSK temɛadal nettat d Uqbu, daki deg unnar umeznuɣ. C'est un mauvais départ pour la JSK, bien sûr. Akken bɣun nnan-d wiyiḍ, akken bɣun afen-d ayen-as ssebba i wayakini. Ala, c'est un mauvais départ pour la JSK. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil di les informations nniḍen ara d-nawi ar zdat ɣef wayakini, les réactions n Zimbabwe, d imḍebbren akk diɣenni les joueurs, ma ffɣent-d, ma wwḍent-aɣ-id. Tanemmirt-nwen, ar tufat.